Naga City Environment and Natural Resources Office arual daw na ang pigigibong paglinig sa Naga River pirang semana antes ang fluvial procession para sa Peña Francia Fiesta. Uy ang report ni Chris Novelo. Pirang semana antes ang pagpuon kan mga aktibidad para sa Peña Francia Festival. Haros arual daw na ang pigigibong paglinig asin pagmantinir kan senro sa Naga River nagagamiton para sa fluvial procession. Sa paagi kan Naga River Maintenance Unit, pigsisyerto subuot kan mga personahe kaini na may mga basura na pigaanod sa salog. Kinumpirmar man kaya kan opisina nasa sangunyan na sa klase pa man girari o polluted ang tubig sa salog. Kaya yaon ang sendang pagpupursige na mabuhay liwat ang nasambitan ng salog. For the whole week po, dire-diretso po kang last week kami, ang efforts mi para i-clear po si gabos na mga ati sa gilid, si mga floating garbages. Sa parte man kan mga barangay, nganing makatabang, pigsisyerto subuot kan mga opisyal na dain na nag-aaponin mga basura ang mga residente sa salog. Maski ang mga establishmento, ang pigkakaulay man na kontrolon ang pag-aponin ng mga basura na pwede makaabot sa salog, asin makakontribute pa, nganing mas magati pa ang tubig. So ang inot na hagad ko sa mga residente, bako na residente, sa mga business establishments din, na ibitar lang tao, iwasan ta sa pagkakalat ng basura. Ini si Chris Novelo, Balitang Bicolandia.